Parikrama ekonomi politik sakadi Pilgub Bali katureksain jagi mawasana becik majeng kawéntenan gerakan koperasi. Pilgub kaselehin pinaka galah becik majeng gerakan koperasi. Pelaku ekonomi koperasi Gede Suryadnyana maosang, pamargin Pilgub pinaka selah becik majeng kawéntenan gerakan koperasi ring Denpasar wiadin Bali. Malarapan antuk parikrama politik puniki, majanten akéh pabuatipun sané mawasana majeng panincap ekonomi, napi malih koperasi banget mapaiketan ring UMKM. Manutnyané, koperasi ring galahé mangkin akéhan kakelola olih angga sané sampun madué sertifikasi kompetensi. Antuk punika, koperasi prasida makarya nganutin geguat sané wénten. Suryadnyana nuekang, pamargin pamilihan gubernur ring Bali kaselehin pinaka selah becik majeng gerakan koperasi, santukan anggota koperasi akéh nelebang widang UMKM. Pamargin pilkada nénten mapaiketan ring kawéntenan masa kémanten, nanging akéh pabuat cihna irika mapaiketan ring program kandidat, wiadin malarapan antuk anggaran-anggaran pemerintah. Kegiatan pemilihan gubernur di Bali, nah, justru ini adalah bagi kita koperasi adalah peluang. Mengapa? Karena anggota kita banyak bergerak di UMKM. Nah, artinya aktivitas pemilu itu berarti tidak saja mengerahkan massa pemilih, tapi juga ada nanti akan perputaran uang yang bertambah dari program-program mereka, dari anggaran-anggaran pemerintah tentang kegiatan-kegiatan pemilu. Nah, ini menambah sirkulasi aktivitas ekonomi. Nah, sehingga di Bali ini akan tumbuh justru lebih bagus lagi. Nah, jadi kami tetap menyambut bagus hal ini, justru akan memberi dampak positif pada anggota kami. Parikrama pilkada ring warsané puniki katureksain dahat becik majeng widang ekonomi. Antuk punika ipun nyanggra becik pamargin pilkada.